Non apor ahut pirthe along monit atum adap asai along tame kachingthur lapen kapaphrang asonsi Nijang Karbi Anglong Charchim Klirdap Club atum penta kachingthur lapen kapaphrangdun thekji aphan Education and Socio Economic Awareness ajaimek dengpo. Education and Socio Economic Awareness ajaimek Charchim Prisek alongsi padoponlo. Mei pangchengji aphrang Charchim Prisek along kedamtang 2005 aningkan adai avepin pen kithidun nang atum aphan kachikimo padopon. Charchim Klirdap Club ameiphu Babu Engleng pen kachepahemphupon amei along jumesen alamthe kachetongdun alohi atum pen lam kachethan padopon. Mei along akenangsot alam Karbi arat atum lo kacharli kapaphihup lapen non ephrang kevangji arni lo kacharli kapaphrangponji aphan chethanpon. Lapen sai kachotiki tame koson pensi paphrangpon nangjima pu alamthe tame kachethan padopon. Labangso amei along alohi sarpo aman pen Borsing Enghi, Science Demonstrator, Government College of Teacher Education, Kokrajhar, Moniram Ronghang, People's Initiative for Rural Development, Executive Director, Dhonison Lekthe, Advocate, Diphu Court, Jitendra Harijan, Vice Principal, Kopili College, Biren Singh Enghi, KAT News Bureau in Chief, West Karbi Anglong, Bimal Bey, Sarkaim Timung, Beat Officer, Amreng Sodar Range, Kheroni lapen akaprek kaprek asongja atum chetongdunsi mei along ardi pidun. Ladak Charchim Prisek apirthe along ladak isi apor ahut ningkan 2005 aningkan ahut ladak isi arni kedo adin along pini ladak Klirdap Club pen aterang pen ladak lo kacharli lapen ke chuki chokam amei laso pachiroktok amei kepado along alanglitum laso amei kepado non apor ahut akenangsot pu matha pen alanglitum kedipon depiklo. Lasi neli kipuji abangke lalo, lahelo lo kacharli adim anat abangke ilitum hajar le punon ladak abangke methang anat pen amatsi bor-ipon rapet nangji. Ladak ke netum ke dukok le latum keplang ole lapuson chepangbat nangji alam amatsi ave. Lo kacharli along ke jonghe duk non, jonghe plang non, kacharli abang jongsi ladak ke bor-i peme me pulo tangte ladak ke nahok ta ledun. Jonghe duk atum pusitame alanglitum abang jongsi api apo atum pen lapen kacharli abang jongsi bor-i rapetlo pulo tangte ladak abangke ansose kapaphrang nangji aphan ke ajakong do lapen ke majok ta nangkhang. Lasi la isivet alam abangke lahelo, kabor-i abang dovek nangji, bor-i-e pulo tangte nahok ta ledun un-e. Lake kacharli nang lasi kachotiki anat pusitame lapu anat abang jasemet pen parok jangphong, arphek lapen hanso me-o pu abang ilitum lapu anat abang chini. Lasi laso ahormu kosonsi ansose katiki adang kapatheji ma, labangsi ilitum abangke ansose ining chibi nangji lapen klempon nangji. Lasi laso keklem along kadokave ta ilitum abangke government aphan chikichot mate lo kacharli nang ta government nangsi la nangpipele, la nangpipele, labang ilitum chonghong nangne. Methang methang pen amatsi ladak abangke klempon nangji. Kali pulo tangte government atum ke isi apor ahut mate isi alimit do latum. Laso ateng jongsi ilitum abangke hala chonghongdun chot pulote nahok lelelo. A-uve uve pen sitame ilitum un-elo. Lasi isi lapen isi a-uve ahut jongsi ilitum kacharli aphan jongsi sacrifice mate ilitum chepaduk krup kali pulo tangte uve thomkep non uve pharo non chingthur un-elo. Lahelo isivet neli pu abangke lo kacharli chingthur pulo tangte osomar lapen kadokave ta, parents atum kadokave ta chepaduk pik nangji, chepaduk krup nangji. Lasi la-an chot. Siara dak pachito apu. Lason abang puphansi neli pini ladak nangtum aphan nangdai pilo. Alangli non kevangji arni pen ke itum customary law mate rong chari chalom arong ajutang ketok along kabonda along aseke kepibang lo mate training kepibang lo kejapon amang non. Labangso akitap alo non abangke choklim pen nangklang dapo. Alangli ketok, alangli kejapon akitap si mo itum ke rong arlo ta langsi kosonsi rong asar lo sa atum kachari nangji ma kachari nangpo. India Constitution ketok abang mate drafting committee along chairman Bhimrao Ambedkar koson hadi. Halason aphan pini alangli ketok akitap si ilitum arat kari along ta kihum nang kacharli nang ason aphansi alangli ketok akitap si itum charli nang. Muniram Ronghang alangli sitame NGO klem pen arong arong dam pen Self help group atum aphan training kipi akejoi pen chenglok rat asai keklem lapu-an neli theklong bom. Alanglitum a-NGO pen ajok lang kanglum ajo, pini ration keron, pini la kenangsot ahormu ahorta keron pulote ke hala thedung thedung. NGO atum ke alanglitum aphan si nanghumripo. Ha Delhi pen Mumbai pen komatne Karbi Anglong along nangkerap kangtung abangphu atum ta alanglitum aphan si nanghumripo. Alanglitum si laso ahormu abang ke nong atum pele ponpo. Chepaduk thekthek abangphu alangli sale. Tangte labangso nanglitum Charchim Prisek along nanglitum kopi amei si bi-i pon? Nelitum laso amei kipi pon education, awareness program. Lapen nelitum laso kuta kipi abang non lapu Jirikindeng ahavar sitame backward pik lapen mata pinjun hup dopik. Lasi laso aphuthak si ding ding akethe keding atum aphan chepha ponlo, lasi laheihui akethe keding atum nangche kepha pen isi bidi sere mate lam ni tame nangthanji mane nangtekai mane pusi nelitum pini laso a-program dengponlo lapen rong pen chingvai mate Tirta Club aterang pen chingvai pensi nelitum laso program dengponlo. Lapen nanglitum aningkanvang ta labangso asai bi ponpon nang? Laso asai mate laso angdeng abang ke nelitum pining si first time lang lapen pining si kechengsi lang. Tangtang an sitame nelitum matha ponte pinang, pining abang nelitum kachelang pen kachingvai pen pu ahavar an chelanglo. Sitame kapapidun dopiklo, lasi sitame laso program deng pen asap so nelitum chikilai mane mate chingthurji mane pu aphansi nelitum asap matha ponlo lapen dengponlo.